Yabuna bakichikura anene mono imeyoro gongorwa gusini gensemo yabamenyi be county ya Kisii baesokiri erigo kwanera umubaro yomoke bwabasaye abwase basabira basaye gwesokia asobonge erio berike erinde bachiko chora barayi bari baganeti asobochorio bonene bwo mwaka bw'echilifu 2025 na ibere musakyo ito Wycliffe Orenge nasangana bamenyi abu no kwarigani oroboti rokubwatia Nechi kibere cha itiregesa ekiombekere getenere tobachori ne chimbe imensi ya Kenya IEBC gutangaza kwigora bene wepoto ya continuous voters registration kubwatakana no kwigora wepoto iyo n'ababisa ba IEBC gochake kubalikia ba kichikura baya nige karenge gake kiabasaye gesokire eri kwerike buna ba kichikura anatakigima imeye county ya Kisii amonere ya Nyamira chikura cha igorero ne bibande mbigoreire moise koirango montago cha kubarangeria mochiko akachikura gose mochiko bwate bibande talinga na senge nchonga goiko mwana ye kujibesa aiche kubwate kura gosasike achiko bwate kebande. It is your right, democratic right, kubwate kura gosoko bwate kebande kubwata kana no gwesokia okwogoke kwa basaye eliobeli kibona bakichikura bono niga mabodi asokire abu asabanta bange bakumetie na sekigose yaberebo egende kyagera basaye besokire abake egende ketangani bituo mbijo bikwane kinga abantu mbaroro bunanje ngonjo karne tawnye ngo kora boda boda ngo kunandikire ngongo bunango taraiga tindara getuo none kama busonga no enkorunga senguru nyanchwa tindara getuo keroro as by now as I can say gondwete former Kiamwas ward gose Kiamwas ward ngaitikura chikubwate Kiamwas na abunda atakomanya dikaliyo kanya kotebya abantu ngantoro abwata kura abantu barabwata kura deka specifically nganga itikora chikobwateru ekebande kiaba one entity kokole interviews ntotageti aba Kenya babe confined into excessive uses of funds. Okay, omukubwa IEBC na bongi gwetha konya kotebinge poto igoiru konango tuirikiri muna aba akie kura abaiya ngetinda rogetu okende gionsi Kisii county asengo oranti ATV yoka nake nigo bake machire kiombekere getenere tobachori ne chimpe imensi ya Kenya IEBC asogotabeke bituo byo gwakachikura kobe bitaseni byo kubalikia bakia baya bechikura abubono asabege tichia bisichia bochine na chichi sub county koba chinsemo chokwelikia byo gotamanya nga yoko genda Kisii University ro nongo jina atakera litu angaba bege tali ibudiri abo bege tichikira kya abo bantu bakora just abantu maenda neke bantu manya abana funzi bali ro ali they are over 8000 bororo tigai wani bareta public awareness second riba kwanere youth juu mbare sama discouraged tokende serikali yare gukora ete gukora te binde bigati sub county level ebireta at polling stations where it is very homely for access of everybody kuna kama kiaba kiragera basaye batare ilikia igia kabere abasaye mbakweta moyo sana kulingana mono bugima mono borobo kongo nebintu bino bikongeta etume ya IEBC tigabarigie vijana mbira abitari kirigasi watu egasi eyu na benga nga marketing bono toko IEBC marketing tigapato begasi meza chiri tori kia aba chijenzie chichibwa za chikura onyana boni go baduro basemi kutia sabasaye libanyara ko bagasokia asobonge elinde bere kibuna bakichikura ekiagera obonchirire bwoborayi nigo korwa asogwa kachikura soka bunge mukore registration y'ichikura takale ko imiza abantu baminto abayiboli baminto abana baito aliye soko tawenga gendo bwatere kurororo bwate kura na specifically ko majetenga egetuona kiego gojigwaka register asobonge enere ide gochikoreta change ye yukero montata gete either they bring change or they maintain with high forts bono nigo yategera sabasaye n'abantu bonse bali batanye kwelikia buna bakichikura gwesokia sobonge eriobeli kibabe abakichikura gingo reporter ya Ensoko TV korwa gasoba gatagatu mu Chibosongo county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge.